กันยอจงจอเนี่ยจีก็ตีนึกจ้าย้อนเตาโฉหัวจัวนู่นนอย้อนวันที่จัวลู่จีหลินดูเลยล้อยู่ตาเท่ามูที่เที่ยวอีจงพุยนู่นนอกูยังกันจัวเธอกูดากาเตอเรากระลูปูโตอีจงพุยตำลงนู่นนอกูอยู่หายจ้าขอสอสื่อเมเมลุลุนเตอร์นอตัวโตอีจงเนี่ยเที่ยวจงจีสวนลังสตูเนี่ยเราดูเด็ดเตอร์นอตอเป้าเที่ยวตอเปาะเที่ยวตำลงนอกูอยู่หายจ้านั่งเที่ยวเนี่ยนั่งก ลอยยอต้องสังเทียนเนี่ยต้องสังเกินนะหายจังกับลุ่นนั่งวิ่งเทียนเนี่ยนั่งเทียนั่งเทียกูเทียกูตุ้ดจีเป้มาเนาะกี้ฮักกะเกะเชะเทียกเกะเชะซะนะอีจงพงยืนนะเนาะจู่ๆเจสือเจกูเนาะเด็กกูรู้เจยันเจนจงเกินดัดเตี้ยซะนะเจนจงเกินมุนดะกูรู้เจสือเจกูเนาะเป็กเกะเงยน่ะกะเกะเป็นยังเนี่ยนุชิปปอที่ชิมาเป็กชิชุนเนี่ยมุชิจู่ๆ วิทยาเนี่ยนั่งเราจะนอนเราเจ้าตัวนิสัยว่าแบดว่างาสังคมเท่านะย่อเราเจ้าตัวนิสัยว่าแบบปลังเที่ยเราเจ้าตัวนิสัยว่าจียอนนั่งโอเลโอเตจียอนนั่งโอโนโฮนะสายย่อเที่ยเราเจ้าตัวนิสัยจงอย่าลืมอย่าลืมหลงก็ว่านิสัยจีเที่ยงนะนะย่อเราเด็ดเดียวยังอยากจีตูนะนะเจเป้เขาจีเนียนเราเนี่ยนั่งเลยนะซะใช่ไหมว่าเป้เขาจีเนียนเราเนี่ยนั่งโอย่าลืมเดานะ เที่ยเป้ยหอนนั่งวัวไฮลิจามาเป้สหายขอไอ้จังเที่ยขอคุมจริงซะเอเป้จีเนี่ยไฮดาดาเที่ยเป้หอจีเนี่ยรอจะเอาป้าเนี่ยวัวลุลัวปอลอยยอจีเนี่ยรอจะป้าเนี่ยวัวนือยอไอ้ตุนนั่งวัวเนี่ยมุจเจจุจอปอลอยยอเนี่ยย่อหัวว่าเจจีเนี่ยโมเลวเตจีมุนเทนนั่นเที่ยวนะเจเป้จีช่วยเนี่ยอุชิวเกตาชิยอมุดาเดปอลอยยอชินจีเป้กุชิฮูถ้าลุนซึ่งซีเที่ย แต่ชิโยก็เป็นมูชิโยมูชิปอมูนอของปอเลยชิโยมูเลโกชัวมูลาลาวาขอนอเจว่าเป้กูชิไปอ่ะทุกคนเนี่ยนั่งเหลือจะนิสัยมันจริงกับเป้จะนิสัยนะเป้จะนิสัยบ้านนอกเที่ยเป้จะนิสัยอุโนเฮาเนี่ยเจเป้เขาจะโยนเนี่ยนั่งเหลือฮะตัวเนี่ยนั่งล้อถูมาอือยังชิงกับตัวเนี่ยนั่งล้อถูมาอือโอเคเที่ยกูรู้เจเที่ยนรู้เจเนี่ยชิชิเดเนี่ยนึกเคเชจะติเปลี่ยนถนนเจเป้หยงหัว ว่าเราเนาะเชี่ยหรือเราเนาะเชี่ยที่เจงก็จะมั่วรู้ใช้วิโว้นะย่ะเจงก็กลัวตัวจู่ๆจะติดกูเท่านั้นซะเจนตัวเนี่ยล่อมาเนื้อย่อยตัวนึงว่าไงเชี่ยจงก็เจ้าเที่ยวยังจงก็เกิดเท่ามาไม่ให้เราเจ๊จงก็อยากซื้อแต่ใช่ไหมยันตัวเนี่ยล่อเนื้อเหล่าจ่อซะนะเนื้อสู้อยู่ว่าเท่านึงเขาอยากตุ้นล่อเจนเหล่าจ่อละซื้อเที่ยวว่าตัวเนี่ยล่อเนื้อมาเนื้อย่อยตัวนึงว่าวันนั้นว่าเขาโลเนื้อย่อยตัวนึงเนี่ยตัวว่าตัวเจ๊
yao je pe kuo ni ni ok a to to mo shi chuo lo shi yo mo mo no lo de thon dao nu lo e cha van mi ni te po lo yo da pe kuo shi ni mo yon je la chi no se tha pe u shi i ple li yao su mong je ni ku ma mo ni la ya do ne la tho u a ha ku tu ji tian nang la la tho u da le ku ni u shi u ke tia ya de shi ma zi li tho wa ge xin dao ta le e tu ni nang yao no lo le je zhong go wan nu lu xie yin yong ga zhe tia zhong go nu tu ni sai wo ji chuo po e ge pu ti hang na je wo le ku ti ji u ke le tia pe la pe ku ji u ke le tia na je tia tu ni sai le zhong go jin ga yu na yun ton dao le yu kun chai cha wa mo tam meng lo mo ban ha te la po yo e te ji hang dao la kha ji zhong li cha do yu na je ku ti le mo tha dao yi zhong pu yu nya dao shou huo shou zuo dao bao a te pe nyao shi je a wo je wo zha gong yi lu long zi la ya la ma la nya kha ka ke pe nya kha ke su je ku ti mo tha dao yi zhong zi dao bao e tu ni yao na mang ge yi shi shi lu the la mang ge yi shi shi lu the da shi ma nửa là dùng lấy cho anh xài ngon cầu sứ dạ chứ mấy thứ túi dạ ha tụi này lo mà hay dùng lấy túi cầu sứ chứ mình xài để cho nâng tâm hồn dân lọ lên nò nó sẽ dạ tệ và có dân sĩ lưu thế ta chỉ tụi này giàu nó mà nó chịu ăn nước tê liệu có sĩ dụ là tao một nó xong cũng như chỉ tao bỏ thế nhưng chỉ tao bỏ thì nó mới để tê luôn để sĩ tê nhất được cả tư liệu chỉ dân nhỏ họ chuyện cầu sứ là nhỏ chuyện thế nặng lo hay sập tông lo muốn nó bỏ chết chết thôi nên chỉ phải ở bên nó rồi bỏ nó xin là họ mình nhiều tôi chỉ có những bỏ nhau chết xin chỉ bỏ với thế luôn vài nhau họ tư là ấy chỉ chỉ bao họ tiền cho nên mua tê lỡ nhưng chỉ họ chỉ bao họ những bao thì chỉ mua nó ra chứ và cụ tiền mất thả đâu ấy chủ này ấy chủ gì tao bao cụ xả tiền để dùng cái xí chế lòng cái cụ xí chế và ông nào hậu lo là bây giờ xí chế cả cứ như chết tê mình chỉ sử giờ giờ ta đâu lo mà cụ họ chỉ tao xả cho tiền cái rồi xin đầu tiên là na chỉ xin mà nó non cái cụ họ do nó ở gần sinh đâu sinh cho luôn nâng tay ta lợ chè tên nhẹ tên gì lợ tên cứ tên ti nhá đồ sổ hoa sổ chùa nên tên tàu bao thia tàu bỏ
哎，那早看个新东西炸呀！老早领导老干练嘛，为还点点肉，一头人去做海，一头人去做代天。结果带你新东西炸了，老是崩。可那古呀，我一靠给包了给狗中的两天的两个，我好多个一年子那啥。哎，古嘛古用还一卡住两了，可那呢？nắng á có mà thổ u có chữ giao luôn rồi là bé nhau rêu rò là bé thế nè cụ thế có ứ non mà nó lo cũng dây cũng rò nhau ok có nè nó giờ là dừa của tôi đã lâu xứ của cha đã lâu xứ chạy bé với nhau ok của cha có tôi dừa tôi có tôi nè lo nè có tôi nè lo mà tôi thấy tôi nâng rồng có muốn hạ lại giờ muốn sử dụng lại nhưng giờ ít cho nóng rồng nè là định là cha là chè nó sao giờ lại giờ cho nóng rồng ủa cha có tứ dụ tao có tụi nè lo nà nè luôn năng tứ mua chắp lời lì nà lời tứ mua có hồn năng đốn nô sư ê tan thao lúc tết chờ nò mà mua có hồn năng đốn nô sư nè tứ rồng cơ cú dưng xã chỉ cho tia nè giờ xin đâu xí cho tạ sĩ ủa cha ít linh chỉ sư ê nè tự chỉ xin đâu xí cho lo cú dưng hai kia tôi có cửa tia có dưng ít nhu nhẹ và tàu bên nhẹ mình chỉ tia có ít nhu nhẹ họ đều chở do chè bên nhẹ của thôn chỉ tàu nó sai dọn nó mà cũng những hành giác hay đâu có một cử nè mà cũng chỉ cho bò lạ hai nữa cũng những hành kia đâu có một cử thì thấu tụi nó lo lo có cú ở nhẹ nhẹ và nó lúc khu ở trong nửa thia chè và nửa tiền lên theo con nhau chỉ tàu nó sai dạo tới chỉ mấy giờ có sao một tật thả lúng con nó tụi nó lo nửa yên theo con nhau tàu cơ tụi nó lo nửa mà nửa lúc xe nền tế ha nửa lúc xe nhân rồng cơ mà giờ lo nè thì chỉ mà có nhẹ nhẹ thả lúng con chè hai chỉ lấy con đó chè ủa đâu đi chơi nữa tiền li ủa ít xem mua con trâu lợn nấy tiền xịt cho lợn sư lo tại chỉ nó có tới dừa tàu tu nè dâu nó nè tới giờ tu có nhịn nhịn có một sợi sợi dừa lái nè ủa cha họ chỉ ủa xem để họ xin đâu xịt cho nấy chỉ lúc nấy chả mình nhổ lâu cha lơ chỉ nắng ơ nấy tem mình nhổ e từ lâu chỉ tu nè lo chọ nè dâu chọ trong ba e ok trong này trong na e nấy chỉ lúc là cha mua nè lo đến từ xin đâu từ chơi cho ăn chua ê nu non giờ lo giờ do nè chợ xin đâu thia chợ chế cho ăn chua thia ô nè giờ mình nhổ mà mẹ mẹ ai xứ mà ô phi đâu đâu xứ mà cũng như lu nè giờ mình nhổ thầu đó chỉ năng nè có những cái tôi nâng rong cơ hay sao khỏi sẽ lo sẽ đá bố cứ bố ti bố mu bố khu mà chỉ năng mà những cái tôi nâng sẽ lo cơ ta chỉ mà ô ta khỏi nó chuyên nhẹ nó chỉ nâng hai chỉ bắt nhẹ phải qua chỉ cho bảo thế nào chỉ nâng phải mình chỉ qua thầu xếp chẳng tôi chỉ là phim mình chịu hài lu say không hèn là sao vậy say lu ra lu cho chuyện chơi bên nhà họ chỉ nhẹ còn đỡ xíu lo ta chỉ mà sợ linh đỡ xíu lo cả liệt xếp bằng là mà cứ nếu tôi xin đâu xin chạy ta chơi nhỏ lo nhưng nhỏ chỉ tàu kệ nè chơi cú xả thì có lu có chẳng mình nhổ thì lịch trả là xin nè dẫn đâu ta lo bên nhau chơi rõ sư ta chỉ ưu cú chỉ muốn chơi ở tôi cho có nhỏ thập bị nu ý chỉ trả họ có lo có cú chỉ muốn chơi tôi nói nhỏ thập bị à thầu u rồi tụi nè lo mà bé gì nhiều ok cơ, ta chỉ chỉ thầu có rồi nè do nó lo chơi bé trong cổ tơ cái sao mắc khi chơi trong cổ hoa chỉ cho nhiều ok lợ, chơi hoa có u cứ lo cố xả thì mắt nó yên nè giờ yêu chỉ yêu có thia có học chuyện giờ yêu thia, nó chơi hoa có sao mà ma yêu bận nè, còn nó mà cũng yêu hành giác khai đâu có gì năng hả, có chỉ tiêu u trong nhau u trong xài mà yêu nè, có một bọn thằng chơi có nhiều lư nhiều lìa chơi có chỉ li yếu là sư bận nè na, có yêu chủ tự u tí trong yếu u tí trong sai, yêu sao yếu tu yêu nhẹ nhẹ sư mà, yêu yêu chủ yếu tu tên nè tên chỉ nhẹ thia, tên cứ tên tên nhẹ thia, tên có tên mỏ bỏ trong thia, ai giờ nâng u nâu hậu, nâng xuyên đề, nâng ai trưởng chăng, sợ hai tên tu mi đã tu chở là sư bằng na, chỉ sao yếu tu đà la, u cho là sừng tên sừng chờ, lu tên hết tiá, kể trong câu, ý chỉ nâng cho yêu nhau ai chỉ sư tí nương lúc xưa rong đâu nhau một tay chỉ lo lú nó nể thiết chỉ những ít chữ mốt bì nà chỉ năng nà mà bây giờ khẩn rong lo lú nó thì à nương rong câu thì à nương rong đâu chén đâu nhau ít lên chỉ xưa ó tí nương lúc xưa rong chén đâu nhau một tay chỉ có dần trâu là lo giờ có mất sạch cho khỏi lúc xưa rong thì à khỏi nương rong chén có những u lúc xưa lo tàu ta xí mà có họ mất sạch đâu khỏi thì ô nương phèm muốn nó lo chén nên trâu là cũng chỉ cú xí li đó chén có trâu tàu ta xí mà giờ thì có mất sạch đâu khỏi rong nà chị thầu nuôi chị có là có cú sen tệ thế con nó chị cú nhủ tao nà mà có yêu chủ yêu lử tù mà tù thì bé tận đây nè nà mà có sao một sải tù cho giống câu em nè wo đà la thầu cơ chị wo mi thầu kia già đâu cơ
có sai tu rong có cho năng ấy sửa chế thôi có chế ba sáu cổ có chế có chẳng chế xử lý như vậy nó đã ho chỉ năng ho của nít đi mà à của những chị em nó chỉ chết theo chị em nó chỉ chẳng thế lo đó là nó của hai đứa có bảo đẻ có yếu chủ yếu tu cái ủa nó hậu mi thế có yếu chủ yếu tu ấy cả à bố cứ bố đi bố mua bố khu cả mua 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 khu lo nó bảo ai sao vậy hả nít sẽ uống nhịn nhẹ uống cà ri bảo lấy vậy hả nít sẽ nhịn nhẹ uống li lông cô bận đâu bận chuột nó ấy giờ nắng yêu ta xin nó ấy tụi nít sẽ uống nhịn nhẹ uống li chân nắng bận đâu bận chuột xin à ấy bé chỉ chuột nhẹ tụi nít sẽ na chỉ bé đi liều chỉ tuân theo nít nhỏ thế chỉ chuột tôi sẽ nể rồi chỉ yêu sao thì yêu tôi nhắn tàu lại thì yêu tết chỉ dùng cái xe yêu cái thì yêu nhiều muốn cho chỉ yêu tụi nít sẽ dùng nhà là tu nó na chỉ bé đi chỉ chuột tôi hả thôi giờ nắng lo mà ta bé tôi tôi lo à giờ nắng lo mà cho tụi nít sẽ uống dùng gió chỉ bé đi tôi tôi uống xe ok ta chỉ thằng ta mà có chỉ chuột luôn giờ nắng lo bỏ đi tụi giờ nó yêu ta chỉ nó nè giờ có luôn đi tụi ta chỉ nó mà giờ nắng lo đâu có nhớ cơ của mà của giờ có để tim mà của giờ hai đứa bầu nhưng so với tôi của chỉ tôi liao gì nó mà nó nó trở xin đâu là cả liền nó mà sao tu xia à lúc có tên mi tu mi nhỏ ấy cả chi rõ lỡ rõ có lúc trẻ có tu ở tu trẻ trong ấy cả chi rõ có lúc trẻ đâu có tên mi nhỏ nhỏ ấy nó là tao chơi mua vừa ít tuổi sao mua vừa tệ quá nên nó trong câu là mua vừa tu mi tham mắt đa đi tệ đi chơi xin à luôn thì à ấy bây giờ bị bận tông xin à, ấy lại thế này xem thế đâu, u u chạy mình chỉ là nửa u giờ thế, có hỏi nhiều quá, phải cho là nửa lúc xem thế giờ, nó có một sai chỗ ấy trong câu đi, có lúc xem nhiều chơi, có u trong chơi trong chơi trong chơi lỡ chỉ kéo co chỉ là kéo, lỡ cho cái mà lỡ tuần có tuần liền phân nhiều cái mà của hai cái đó co nó nâng à, nửa giờ nhiều nhiều số có tuần phân nhiều thứ phân nhiều trong đi có thứ co nè. Nó nhẹ nhẹ sư, thảo thư có nhẹ ta chè nó chỉ nhẹ có lỡ. Mà cụ yên hài kia, đâu có nế chỉ xin đâu mà cụ cụ chỉ cá hài dọc cũng chai chả nế xin tu xia. Là bây giờ nế họ ế xí xí vô xìa, vô cầm lăng chai nế nhọ. Cho nế là họ xả lý nó chỉ là xả lý nó nà. Tại xì mà nó nó nế xin đâu lại chè, cụ tế lý mô hài kia đâu có cử nà. Có tụ bất nhẹ cơ mà tụ nế xảy mà nế do nâng nhẹ nhẹ sư nà. Lúc tế thì kể lũng thôi nhẹ sư, thảo thư nhẹ ta chè kể lũ tù đơ. Mà nó nọ tỏ mà có sao một sài cho bắt nhỏ luôn thôi nhiều có yêu chủ một sài tụ bắt nhỏ lu hồ lu xe đi tía lu hồ lu lư tự tua hồ lu pla luôn chữ sa tua lu co mà tê li cả con cho có nhón tẻ hò xin nắng hò do có sài tụ bắt nhỏ nhẹ nhẹ sư chê tụ tôi có muốn nhẹ thế có muốn che vậy lấy nhẹ co do có chủ muốn nhẹ thế có chủ muốn che lại cho lấy chỉ nhẹ coi nó xin nắng nè mà cụ do có nhiệt tê thia cụ hơi do và cái phao thế nó sao vậy, em hay được cái nẹt cái gì chia nó mà cũng có phao đó, mà cũng hay được cái linh đầu, mà có cái số sản đông đâu, vì cái luôn năng tới bốn cha bây giờ, cái hoa sen lo, thế rồi được chưa có tuổi, được chưa có tuổi, có tuổi rồi lo chỉ tao cho sư, có tuổi chỉ tao lo một cha, có tuổi rồi lúa là đã có, cái li à, chứ nếu mà nuôi mít cha, nếu mà nuôi cà li. Nên mà ua nữ, vì nó nền đía cả xì, dù cả chi nhỏ, chứ tụ khăn cực khó. Dù chủ tăng sẽ tí cả rưu rong. Dù chỉ sao nè ua li ơn thông, nè qua bởi bí cho bé, qua bởi bí cho nha. Nè mô tê mì nhỏ, mô xô cú mê. Nó mê hà mô tê mì nhỏ, mô xô cú phô, nó lơ. Chú, dùng râu ta lờ đi tê, má tụ lô bộ lờ. Dù lái chơi tù, dù lù chơi tù, dù nhỏ. Yu sa plu sa pa yu tao nie yu ku sa nie mu tao fe nie mu tao sa mai na fe nie ngai ngai su na mu lu mu tao su chu e yu lu lin da su yu lu ko mo tun tha zen rao gou tu la ya de ji shi rong la ji guo li guo ni na ge lu de lu cha hai yu ha de yu ma ni yan ya la chu le zi nang le ji sa guo li de gu ma gu hai de tu lu ge cơ trận giam một tư là chỉ thắc qua đi cả lìa cha bằng lô tư xin trâu nà lô tư chỉ vừa vừa nà lô tư cho dùng hai kia cho bẹt nâng bẹt trà nà lô tư sợ mà muốn dùng trâu kia nà chú cơ chạy nè lô chạy nè cho nó nhó say lì tụ đà la sao bò nè chạy mi che mà nhá bẹt ta hầu sư bò là xin nó che là tiêu đâu cơ chạy con chán chạy lư lì cơ nà cơ ấy vừa chủ nâng tên nhiệt tết gì hay nung tê ở cha san đổ hay à lỡ bỏ rong yếu tụ tư yếu mà yếu à yếu một thả yếu yếu chỗ khe rồi là tê của nhiệt tụ nó chờ ôi lấy hạt của yếu nên bỏ rong
luôn chia tụi nó xài giống gà luôn lở thế luôn chia ở tụi nó mua thế tụi giống nhà một cái xe luôn giống bao thì tụi nó giống rồng nè bao có em vô bên nhà u dùng dùng nọ cứ chỉ dùng sai lúc đấy thì dùng này thì dùng sỏi có vô cho nó sai chứ cái thứ vô cho nó té đi vô chả cũng có được thảo có lúa đi cơ mà nếu chỉ cứ tao mà cứ tao nhớ tại vì hiện nay lâu rồi cơ nè ê nè tên mình vô chống bộ cơ ê vô chả cũng nó cũng hầu được có chủ xa kia đi lo ư sao nè cú nó khứ mà cha chứ chỉ tao sợ ít chữ nè tư bỏ nè lo tư khứ nè ê bây giờ mình vô chống ý dạ nè chó thế nó nè xa lì nó sư dù sơ dù trơ mà cha là dù lúc xin lơ hả tia cả lì à lúc tên mình nhỏ này ú sơ hỏi ý khó khó chèm bà tia đâu kia đâu kia nó chê nó lúc nâng tơ ta ở bế tỏ đi có chê lúc lúc nãy chẳng mình nhỏ đơ xin năng nơ cũng mà cũng lúc lúc nãy chẳng mình nhỏ chắp lơ nãy tên mình tu lo thổ ú lò cũng tư lúc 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 nãy xin đâu cũng tư cục nhân cho tia hoa ô chàng gỡ xin đâu ta hay chê chê chẳng mình nhỏ tu nó ôn rau ôn chua tu tuôn thôi bé nhỏ ô xì bé bé cũng tư lúc lúc cũng cũng xì ở đeo chà nãy chỉ xin đâu chê tên mình tu lo tiền đâu nó ô chọc bà chê à chỉ nói lấy có tuần giờ có du lấy cho mình xài mình mẹ ai lấy chúng mình nhận trái nữa có gì nữa thì xin đâu kia thì à ô chỉ năng nữa chỉ chật chăng nữa nó nọ tao mà vừa bên nhà mà chủ tôi nâng bé tê phao lô nâng tê cái tê tê tôi tự chỉ nhau vừa vừa mà vừa nữa chỉ sao mà xài bao lấy là bên nhà nè lúc tê thì à cái gì mà bên mẹ này có chỉ à mẹ bên cái gì đó chỉ lúc sợ chỉ cú ở phao chỉ cũng chỉ có lên nó sơ cú vợ thấy chỉ xét thì có yêu chỉ xài lấy chả đâu cú ở trong tàu lúc sợ mà chỉ có đùa